Mayad-ayad nga aga, mga katambay. Aga pa nag-uran kay may bagyo kadyang adlaw. Aga pa takun nagbugtaw kag nagbangon kay maramig. Aga pa pero sanag dun, no? Amo dya kung sa bukid ta. Bali, amo gali dyang day 2 kang amun nga paglagaw dya sa may Barangay Culiat, mga katambay. Tungod kay maramig, ti amo dya ang bulong sa maramig. Nag-init ako kang tubig kag ang akun nga mga grupo, turog pa sanda. Bali, nag-init lang ako ka tubig dya para nga pagbugtaw da man kar-on, init ra ang tubig, matimpla lang man sanda kang kape da. Basi maghambal kamo nga aga pa, pero sanag, may flashlight ako mong ginbatang dya sa may dapog kay madlum idya, amo nga ginabatangan ko kang flashlight para nga daw sanag man. Fast forward, pagkabukal kang ininit, ti, nagtimpla ra ni ang grupo, mangape ra kami. Kape puro lang ang matibay, ah. Balas. Takot na balay, oh. Dyan man, pre, ikaw, balas, kay Ninoy mo ako, dyan man, istorya kita na ba? Asta, ano, ka magpa-city, bihis, tre, anay ta. May mga dancing light ang ano ko na. Solar. Naabot ra ka hangin na. Daw mahanginan tawo dya. Daw mahanginan, ulo, bagyo nga. Hindi ka gwa ay uran da na. Sige ta. Sige, uran sa gwa. Samtang nagapangape, ti sabayan ta ikang tig-ang para tapos kape, mabahaw ta lamang dayon dun. Fast forward, check ko bi anay ang tinig-ang nga dya kung insakto run, kung raha run, ti raha run dya. Bali, may kapag gali kami bilin kagabii, isampaw ko lamang run dya sa tinig-ang nga dya para nga mainit man. Kay raha run man ang tinig-ang ko, nagkalit ako anay dya adto sa may eskwelahan para mag-connect sa may wifi. Kanami ang view, ano, foggy, tapos palibutan pa kang taas nga bukid. Nami kay na ang foggy lantawon, ano, pero pagkaburubuhay, nagdalagan ako pauli kay nag-uran duman. Timing, timing. Ti, samtang nagauran man, mabuog ako danay dya kang lamayo para nga daplian karon magbahaw. Pagkatapos buog kang lamayo, kag wara ra man ti uran, ti nagbalik ako dya, nag-connect sa wifi. Shout out ko gali danay ang akun nga mga followers nga gusto magpa-shout out. Shout out kay Ma'am Emily Inyon. Shout out man gali sa akun nga solid followers dyan nga OFW, Sir Donald Ray Cabigon. Kamusta kaw dyan, sir? Halong lang dyan, ah. Kag shout out man kay Ma'am Caswin Dion nga taga Barbaza. Kag shout out man gali dyan sa mga Kanha family, halin kay Boss Noah Yen. Kag hambal man ni Boss Aldrin Servano, shout out sa mga Servano family, Barangay Atiotis, Tobias Fornier, Antique, shout out. Shout out man gali sa atun dyan nga OFW nga supporters, halin sa may Kuwait, shout out man sa ana nga mga pinsan kuno dyan sa Barangay Mohon Sibalom, halin kay Ma'am Sunrise Bolivar. Kag shout out man gali dyan sa may Barangay Bariri, Tobias Fornier, Antique, halin kay Ma'am Rosiaton. Batang mga balay siguro, mga ano pa, mga 20. Ang ga-istar dya uli. Kay saka ang uran kag dalum ang suba, hindi man kami kalagaw, kundi nga malibot na lang kami dya sa may baryo kang Culiat. Tara, imawi nyo kami dya para makita nyo man ang baryo kang Barangay Culiat. Gusto ko na ba, no? Balik tanan dyan, mas may raya. Daw idya ta. Samtang sige libot natun idya sa may baryo kang Barangay Culiat, kung nagalantaw gihapon ikaw sa video nga dya, paki-comment bi kung taga diin ikaw para maman-an ko man kung sa diin dun nakalab-ot ang akun nga video nga dya. Duro-duro gid nga salamat. Kag basi kung wara pa timo ka-follow dyan kay Tambay Antiqueño, paki-follow na lang dayon kag share na lang kag like kang video nga dya. Duro-duro gid nga salamat, mga katambay. Ma-evacuate kami sa lawod. Bagyuhan, be. Evacuate man sa Rum-an. Balik dya. Reverse. Bukas mo, be. Bukas mo, be. Dara. Dyan ang lamayo namon yan. Dara, boss. Fast forward, bali alas 5 run dya kang hapon, bali matawas kami idto kay Lola sa may lawod, bali idto kami maturog. Imawan naman sanda idto ni Lolo maturog sa may lawod. Dong kato dya, Lo Herman gali. Day Lolo Herman nga to, dya to na balay kato man, baryo. Dura. Di man to, boss. Bisit. Nayulandahan. Evacuate. Masaylo kami danay katurog idto sa lawod, kay daw nagbatyag ako dya kang luya sa bahul nga balay. Kay nagdesisyon kami nga idto kami anay maturog sa may lawod, imaw anday Lolo kag Lola. May banig, kapay, lunan, bo, may bugas pa. Day 2. Evacuate. Busay. Fast forward, nagtanak sanda kang saging, grabe ang saging, no, daragkul bala, oh. Tapos may sawsawan nga ginamas, kag kahang-kahang nga langgaw, bo, nami. Daw wara lang kabatyag ka kapoy ang grupo nga iya. Isara nga, naramigan guro dya. Sa liwan, basi kung wara pa ikaw ka-follow kay Tambay Antiqueño, paki-follow na lang, kag share, kag like na lang din kang video nga dya. Duro-duro gid nga salamat. Fast forward naman dya, wara na ako ka-video kang amun nga pagyapon, kay naga-full storage run ang akun nga cellphone. Bali, amo na lang dya ang videohan ko, naga-set up ako dya kang akun nga duyan. Duro-duro gid nga salamat gali sa nag-sponsor kadya. God bless gid kanimo permi, kag halong. Kag nami gid gani nga duyan dya kay may moskitero tana, mga ulod-ulod, hindi run tana ra kasulud, pati mga lamok, kag daan dya sa may raya, perti kaduro ang lamok, kag tig-ururan run bay, hindi gid malikawan nga magduro ang lamok. Kag sulud mo sa sulud, dayon mo nga sarado kang zipper, hindi run tana ra kasulud ang mga lamok nga ra, te, hindi ngawat maistorbo kang imo nga pagturog. Kag ang grupo, bisan na nagadabo-dabo kag nagauran-uran, nagkalit gid kang magpamanlo kang kagang sa sapa. Bali, amo dya anda nga dabuul, kagang kag urang. Kag ginlaswan na lang nanda dayon kang dahon karupidan. Abo, tama ka sampat gid, eh. Hektarya nga lunod. Munti ra ba, okay. Do, ikaw lang ba? Laki, tana. Ado, may mga itlog, boss. Boss, ha? Boss, ha? May, oo. Daw na, no? Itlog ba ra, boss? Kagat sa limaw. Vibes. Grupo kami kana nga tag-iya na ko kabay. Kabay, pulok pangka, eh. Di, ragkul kamoy na. Sabi nga, takay ay. Kita buso na. Nan. Laki, no? Paano ni man ang bahay lapad, eh? Baskug gid man mga grupo, pagkatapos kang pamanlo, ginhugasan lang, kag ginraha na lang dayon. Pan? Hindi ra mo gali. Pagkaburubuhay, ginbistahan, ti amo run dya, gapula-pula run, raha run. Gapula-pula. Te, kay raha run, ti wara gid mapunggan ang grupo, nagakaun liwat. Ti, hasta dya lang kadya ang video ko, mga katambay. Duro-duro gid nga salamat. Bye-bye. God bless. Kag abangan nyo na lang part 3, ano.